rodo hami sian pungu nasian horsik dinalapa sahaton songon ulos parhite adon dihamu asa anggia matutu marhite-hite ulos nalau si pasahaton nami tuhamu di pasu-pasu tuhatta jala ditabai tuhatta gajang nyumur dihamu marhite-hite hatana nong di jalo hamu di bagasa sadarion tiap hamu mai di bagasan rohamuna asa anggiat ima songon nagui bakyamuna di nama ngadugahon akar matangkau muna tujuan nyarion anon hupasahat tami uloson parhitia mon lasma rohamuna di nama jalosa butima ison rodo hamis yang rohamuna marga huta barat ima dinana pasahaton namema ulos nagajang nasumit tahun gajang ni umur di tonga-tonga ni keluarga muna jala ulos si torop rabu nasumit tahun torop ni pinopar nangaka persaulian si jalo muna si anamata dewata jala pasahaton nami mauloson sada maon sian punguan si raja nabarat sian ajibata parapat ala dititip do kami dohot sian hami opung muna marga huta barat na adong di Batam. Ulu tuh lang. Budi siap kami dohonon nami matubu man nasi kori di por di dolok di korban dua. Tubuh madihamu anak dohot boru laos dongamu mai saur madua. Matutu. Horas marihita salutna. Tamado tutu hita madok moleate. Tuamata paring abasai. Di siala uli do salhutna marhitehon pangaramotion ni asin holon rohani debata di ulaon sadarion. Tuha suto bolon terlumobi tuakang do tuabang. Tuakang nami do tuabang nami stapu bolon. Ya, halus itu. Rodo kami di zona bang. Siap punguan par tahun pangarat donasian horsik. Torop do hita di Pulau Batam. Alayalan di situasi. Molotumpe sonon haronami. Ulima rohani akang do rohani abang. Akang do abang. Suang songoni hasuhuton sian paranak. Dohono nai matutu sonokon ne tua ador haduka matutu toglog-log ador hati tima tog-tog ni horpo penggeng sa masaro matua pairingirik salu na poparan sahat na marnini sahat matu na marrono tu kedua pengantin tu baruku marboru manuai ngau molo sa tapu bolon ale mar pahopu mau molo tu hari aja amar kabrutom duau pegang erat firman Tuhan. Dasar berumah tangga kedekatan sama Tuhan. Jadikan Tuhan jadi dasar untuk berumah tangga. Jangan pola godang sirhon nami. Donai matutu kedua mempelai. Dakkannya rirang mak. Napa ya ditongan yonan. Badan muna harus dari sirang. Todi muna matong tong. Matutu. Jangan saksi majalah walang. Galinggang ma jala garege. Setu matutu anak pertagi jalur balang. Jala boru, parmas, matutu. Sahat sadi solu di tegaras, tohom atau tu dirudang di bulan. Di Bahatami, molo tumpe, sorpi, pasahatna tuhamuna, herbang matutu asalna di bagasmu, asa herbang pasu-pasu di Tuhan, jala tong-tong matutu kamu, diramoti Tuhan. Matutu. Jadi akan doa bang, molo sono penuai pertordingna, sono nabu terbaik kami, lasma rohani akang, iso dohami. Pangarot tonasian horsik uli marwanya kang da doa bang da kutima dia suto bolon Mau lihat yang matulang. Jadi isok kami roh siat tulang Deborah kami datang tulang membawa ulos. Tulangmu ada 4 sebenarnya, tapi karena keadaan kondisi tulang yang di Batam yang bisa mewakili, yang 3 lagi cuma bisa mengirimkan, tapi 2 mereka tetap menyertai agar kiranya keluarga kalian langgeng bahagia. Tulang saudara tidak menyatakan kiranya kamu andalkan selalu Tuhan dalam membina rumah tangga ya, jangan pernah berbeda dengan kemampuan diri sendiri. Tongondot ada tua pinatik ke hujur mana tutup penikapian. Mana tu dia beamu mengalaka bebereku mengaluga rumah tanggamu nak saya dapat ma persolian. Matutu. Tu like kudo ibu taku tadok mau latih tuan dia
tong songani pe tong bodoh haraja teh. Kata badok malah tu Tuhan dingkat do sude ulang pendiari nong salpu. Antara adong saotik dengan mundur-mundur. Ale bahasa do Tuhan ni dingkat do udah tapal sadarion. Do nok kuma songoni do ni no tua adur haduka mena togu-togu lebu adur hati di mana togu-togu ni horbo. Panggeng sa rumah tua ma kamu itu lah dina labar mudu-mudu sudah akan bereon satu nama pahapu. Jadi mau lihat ya mah alanung rade hami di son sian hula-hula dohot tulang sian pergijang satu pertoru sian pertor satu pergijang. Jadi naik pasaton ulos holong mahami ulos nagajang sitoro rabu. Amak pada nami. Iya, sore mayang dia ulah nami. Didos ni pakat atau ditiki-tiki nang salpu raja ni ulah tulang. Nyan mangigul di ta atung boy herbak konon sikat ni tang yang ta marhite ulus nagajang sitolo. Alai raja ni hula-hula tulang na burju. Nang herbang masalut na dia kena ulina dingkat tang yang may tulang dah. Disoman na isomengan na hula-hula tulang. Pasaton ulos solong berdamang ma godang na obat tu si.
nami tulang nami.